pacchettu ci vole à signà. Entru, nè? Ci hè nisunu? Bò, mi ne stò appena, tantu aghju finitu a mo ghjurnata. M'aghju à piglià appena di caffè. Ah. Cù un bellu canistrellu. Ah, eccu quì cum'è chì si stà bè in paese. Ognunu lascia a porta aperta è ci cunniscimu tutti. Chì hè stamane? Nunda, vedi, eri sera davanti à a mo buttiglia, bè, aghju capitu qualcosa. Cosa? Chì ci hè? Bè, ùn la sò, veru, ùn l'aghju mai detta à nimu. Oh, Lulù, m'inchieti, chì ci hè? Sai, bè, vulerebbe ch'o mi dicessi, vedi? Oh, ùn hè micca vera, oh. Ah, mi magagna! Sì seriu, hè vera? Oh, Lulù, emu passatu tant'anni unu in fiancu à l'altru è ùn mi sarebbe resu contu di nunda, oh. Sì sicuru? Iè, ne sò sicuru. Vogliu cambià di sessu. Ne vogliu unu appena più chjucu, perchè u meiu, cù e donne ùn aghju più pace. Vai. Induve vai? À a posta. Oui, monsieur le préfet. Très bien. Cette situation sera réglée très vite. Absolument. Voilà. Au revoir, monsieur le préfet. Bisous. T'as fait un bisou au préfet. Oh mince. En plus, je peux pas le voir. Je le rappelle, hein. Pour lui faire quoi ? Des gros poutous ? Oh, toi, ça va, hein. Allô, monsieur le préfet, non, je vous rappelle parce que... Voilà. Voilà. Non. Très bien. Au revoir, monsieur le préfet. Bisous. Oh, chì debile. Eh ouais. Orlando, cosa sentu quì? Nunda, hè u mo ghjocu. U vostru ghjocu? Cosa ghjucate? Un ghjocu novu, vedi, chì ti piglia ùn ti scappa più, mì. Iè, ma perchè ci hè una fiura di pizza in fondu? Ghjucate contr'ella? Ah, wow, eiu a mo pizza chì coce. Aghju messu a mo tabletta per surveglià ch'ella ùn brusgi micca, vedi? Vabbè, on n'arrête pas le progrès. D'après à mè hè brusgiata. Cosa? Và, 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 spegni u fornu, aiò. Sbrugliate. Ùn sò micca ciò chì tù scrivi, ma pare bellu seriu, nò? Oh, una bella, eiu una zitella, mi hà dettu, s'è tù voli sorte cù mè, ci vole chì tù mi scrivi un poema. Allora hè fritta. Faciule, nò? Ci aghju pensatu, ma... Oh, stà à sente. Belle inconnue. Hein ? Quand je vois votre regard captif, tel l'ingénu, je cours acheter les préservatifs. Ma sì scimitu o chè, a voli fà scappà tù? È perchè? Ah, dai, allora, dai, a sai più chè mè, allora dimmi, allez, allez. Scrivi, oh, t'hà da fà sgiò a to puesia, allez. Belle dame, vos yeux bleu azur rendraient jalouse mère nature. Ah. È malu ci n'eri. Ah. Allora, aspetta, scrivi, scrivi. Votre corps de déesse est une ode à la tendresse. Ah. Ùn direbbe, ma bò, aghju u regime, vole perde i chilò, oh. Bò, senti, lascia corre ssa zitella, ùn merita micca ss'estru pueticu, oh. Hà ragiò. A purteraghju à manghjà una pizza, vai. Ah. Si vous voulez être moins guizza, mangez-vous cette belle pizza. S'avessi bisognu d'un renu, mi darebbi tù? Bella sicura, simu surelle. Sò cuntenta. Poca dumanda. Farebbi listessu per mè, nò? Ùn hè vera? Oh! Rispondi! Volta quì! Dammi u to renu! Nò! Commença ce mail d'un habitant du village. Chère Madame le maire, il y a trop de migrants chez nous, qu'ils retournent chez eux. Ah, c'est un débat qui est chaud, hein. Bon, c'est un peu raciste, hein, mais je peux pas lui donner tort sur toute la ligne. Les migrants doivent faire des efforts s'ils veulent rester. Je peux le comprendre. C'est de toi qu'il parle, hein ? Ah.